Contu veritadosu de dinosaurusu. Custu contu teni 225 milioni de annus. Fua nasciu Eoraptor, unu dinosauru cun poderiu mannus. De totu i dinosaurus fua su babbu, ma non diant arricciu cun grandu grabbu. Innantis chi in su Triassicu vessat sparessiu, su dinosauru non fut aggradessiu. Atras razzas comandanta e a issu non du craculanta. Cun i rauisuccus non teniat isperanzia, s'indaparranta sempri a distanzia. Chi ha sornitosuccus accostiada, cussu de palas si furriada. Cun isi pseudosucchius provada fueddai, cuddus fendi fintan de no ascurtai. Po non narri de is aetosaurus, propriu non dispraxiant i dinosaurus. Cuddu poberu Eoraptor non fuat mancartu, massimu 1 metru, candu fuat spartu, e chi fueddaus de su pesu su scuru fuant 10 chillus e disroba puru. Portada 5 idus e pappata de totu. Non stammu de cussu fua legge totu. Ma fuat bistu e si sciia cumportai, in d'ogni occasioni chi di podia capitai. Una dia su gelu si fuat scurigau e unu soli uddendi si fuat accostiau. Ogni addia chi passada fuat sempre prus mannu, troppu basca po caminai, fuat un affannu. A chini fuat imbaschiu, a chini fuat fadiau, scetti Eoraptor non si fuat allucerrau. Po noi sciuttai sa peddi, pappà virdura con succi, commente chi vessa pappendi cosa drucci. Chi tenia basca unu bagno si faiat, e unu nadadori espertu pariat. In terra si fu apposto a isgavai un'apertura, scetti po intendi unu paghe friscura. Fuat aparrau tempu meda cuau, po non arriscai de sibire abbruschiau. Una dia ia decidiu de ndi torrai a bessiri, non du fuat prus periculu de s'arrustiri. Immoi su mundu pariat torrau normali, ma fuat totu e tau a pari. Medas fuant isparessius e mai torraus, atrus dui fuant, ma totus prammaus. Su tempus passada, senza furighedda, ma Eoraptor intendiat una spezie ariedda. Unu entu fridu fuat su lendi e totus fuant giai tremendi. A bellu si congelat totu, toccat agattai unu modu po ndi essire s'avolottu. Tandus Eoraptor accurri iat attaccau. Aici l'estru chi vetti pruinu allassau. Ia fattu 4 ortas a su giru de su mundu, sempri l'estru e furriendi in tundu. Candu iat antendiu ca si fuat callentendi, fuat torradu domu affannendi. Atrus animalis si fuant asperdius, senza chi nemus dus essat antendius. Scetti ornitosuccus fuant ancora ius, ma po disi sempri fammius. Non c'ha cose pappai, naranta in coro, ma fu affetti unu problema anzoru. S'amigu nostu gen non fuat grivillosu, issu de ogni abrattu fuat disigiosu. Ia biu Gardolinu stravanau e iannau: «Mirai che bonu, voli pappau!» Ma non fuat arrennesciu a dus convinci mai, ca non fuant ammantiosus de su bonu pappai. Tandus fu a movio a cicai Gardolinu, l'estru a passu longus a misurai su camminu. Torra su mundu si fu apposto a girai, e medas razzas i appozzi a tobiai. De totus su prus famosu fuat diventau, su chi ha fattu in su mundu diant contau. Contanta de cantu vessat azzudu custu dinosauru pitticheddu e brentudu. Una dia Eoraptor a una bella iat attobiau, e a perdiu sa conca si fuat innamorau. De totu i dinosaurus fuat nascia sa genia, ma i prus solus fuant de cussa dia. Dinosauria s'arrenniu diant zerriau, e issu fuat
un rei stimau.